Jalan-jalan kita kali ini menyusuri sepanjang air terjun Nuorilang. Sepanjang perjalanan mata dimanjakan dengan pepohonan pinus yang teduh dan percikan gemericik air sepanjang perjalanan. Dari cabang yang banyak sampai yang mengecil, air terjunnya bertingkat-tingkat, demikian banyaknya. Wah, adem, meneduhkan hati, menyegarkan mata, dan membuat semangat untuk berjalan lebih giat lagi. Jalanannya berkelok-kelok, menaiki tangga, turun tangga, tetapi rasa lelah ini terbayar dengan indahnya pemandangan alam ciptaan Tuhan. Praise the Lord.